السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم نور الدين يحيي الجميع. اليوم راح نطرق لواحد الشرح اللي هو ليس شرح عن التطبيقات، اللي هو شرح لهاتف البيسيس برو إلى صالح بيسيس برو LTU إلى صالح للمكفوفين. اسكو اكسيسيبل ماشي اكسيسيبل، ونشوفوا اسكو خفيف ماشي خفيف. بسم الله. Émission FM. Restore. Affichage de l'article 1 sur un total de 9. راح نطرقوا لواحد المسألة في البيسيس برو، اللي هي الواحد كي يشري هاتف بيسيس برو مع ان الواحد يشوف ولا يشريه من الفيترينا، راح ياكتيفي له التولك باك، راه يبلوكي له كل 12 ساعة ولا مانيش عارف. المهم عنده مدة محددة يبلوكي باش ما يستهلكش الباتري. يعتبر التولك باك يستهلك الباتري، وكل 12 ساعة يحبس التطبيقات اللي في الخلفية زعما. نروحو جيستيونار دي سيستم. Dossier, Google. Galerie. Gestionnaire du système. جيستيونار دو سيستم. Gestionnaire du système. Gestionnaire du système. جيستيونار دو سيستم غير ينطقها لنا نفوتو خطرة من لاغوش لا دروات، نلقاو بوطو الاولى ما يقراهاش طولك، ما ينطقهاش كاع، والخطرة الثانية كاينه بوطو واحدة اخرى ندخلو في الاولى. حنا Paramètres. انا دخلنا في البارامتر. Allez à la page précédente. Rarement utilisée application de rappel. Vérifier la fréquence d'utilisation d'apps une fois par semaine. Off. Bouton. Dans la liste. 12 éléments. هذه نديرو لها اوف. Rappel route. Vérifier si le téléphone est routé. On. Bouton. Rarement utilisé rappel de la consommation des. Rappel sur l'utilisation. Moniteur derrière-plan. شوف مونيتور دارير بلون ومن بعد نلقاوها. Rappel sur l'utilisation du trafic. Vérifier l'utilisation du trafic par les applications une fois par semaine. Off. Bouton. هذه نديرو المهم اوف. Rappel de la consommation d'énergie. Vérifier la consommation d'énergie par les applications une fois par semaine. Off. Bouton. هذه كيف اوف. Rarement utilisé application de rappel. Vérifier la fréquence d'utilisation d'apps une fois par semaine. Off. Bouton. هذه ثاني اوف. Rappel route. Vérifier si le téléphone est routé. On. Bouton. هذه كل واحد واش حب يخليها اوف ولا اون. هذه ما تهمش، هذه باش نكشفوا بها اسكو التليفون مروتي ولا لا. Rappel d'énergie intensive. M'informer lorsque des applications d'énergie intensive sont détectées. Off. Bouton. هذه ثاني نديروا لها اوف. Mémoire. CPI rappel. M'informer lorsque l'utilisation de la mémoire ou du processeur est élevée. Off. Bouton. هذه كيف اوف. Liste blanche. ليست بلونش. Liste blanche propre. Liste des applications est protégée. Ne sera pas nettoyée. ايوا. Auto-nettoyage de la mémoire. Affichage des articles 1 à 10 sur un total de 12. المهم كلش نديروا له اوف، غير نخليو غير هذيك الروتيله حبيتو تخليوها ولا حبيتو ديروا لها اوف ديروا لها اوف نورمال ما يهمش. Gestionnaire du système. راح نخرج من جيستيونار دي سيستم، نلقاو فيه اوتوماتيك ديماراج اوتو دي زاب، ونلقاو فيها نيتواياج، ونلقاو فيها المهم هذو بلوكاج دي زاب. المهم هذو راح نتفاهموهم. Page d'accueil. باج داكاي. نروحو نشوفو البارامتر تاعو. Affichage de l'article 43. Paramètres. بارامتر. Paramètres. Sans fil réseau. Dans la liste, 25 éléments. Réseau mobile. Les données de mobile désactivées. Paramètres double SIM. بارامتر دوبل سيم. Wi-Fi activé. Bluetooth désactivé. Partage de connexion. بارطاج دو كونيكسيون بلس. Réglage de base. Affichage. Sonnerie et vibration. Sélectionner. Caractéristiques. Ne pas déranger. Notification et plus de paramètres. بلس دو بارامتر. Sécurité. هذه بلس دو بارامتر نلقاو تحت Application. سيكوريتي ابليكاسيون كونت جوجل. Google. ومن بعد Plus de paramètres. بلس دو بارامتر. هذه الدوزيام بلس دو بارامتر شفاو عليها واش
اللي ندخلوا فيها باش نقدروا نريجليو. Paramètres. Aller à la page presse. Plus de paramètres. Système, dans la liste. Date et heure. Langue est saisie. Localisation, activée. Impression. Impression. Opération. Opération. Geste intelligent. Geste intelligent. Bouton flottante. Matériel. Matériel. Mémoire. Stockage USB. Affichage des articles 1 à 11 sur. Gérer la batterie. Gérer la batterie. Charge inversion. Charger ou échanger des données avec d'autres appareils via une ligne de données. Off. Bouton. هذه شارج انفيرزيوج. هذه باش كاين واحد الكابل نمونطيوه ونمونطيو فيه الفلاش ديسك، وحبينا نديبلاسيو حوايج من التليفون تاعنا نديبلاسيوهم للفلاش ديسك. انا راهي اوف، نديرو لها اون، ناكتيفيوها و Autre. ونديبلاسيو من جيستيونر دي فيشي واش حبينا. Configurer activation. Désactivation. هذه configuration configurer activation désactivation. Sauvegarder et réinitialiser. sauvegarder réinitialiser باش نفورماتيو التليفون ولا واش حبينا. Accessibilité. accessibility. هنا نحوسو على هذه تاعنا l'accessibility، فيها التولك باك، فيها المهم. Option pour les développeurs. option de Hors de la liste. pour le développeur. Paramètres. Sélectionner. Paramètres. Caractéristiques. Ne pas déranger. Dans la liste. 25 éléments. Notification et le centre de compte. Plus de paramètres. Sécurité. Application. Compte. Google. Plus de paramètres. À propos de. à propos الأولى de Mise à jour du système. mise à jour du système. À propos du téléphone. à propos du téléphone. نشوفوا واش فيها. Paramètres. À propos du téléphone. Nom de l'appareil. Plume P6 Pro LTE. Dans la liste. 10 éléments. Plume P6 LTE Pro. المهم هذه Numéro du modèle. PGN 528. numéro de modèle. État. Numéro de téléphone. Signal, etc. غادي نشوفوا numéro de téléphone، السينيال و Information matérielle. CPI modèle. Numéro de CPI corps. ECT. Information légale. information légale. Version d'Android 7.0. version d'Android 7.0. Niveau du correctif de sécurité Android 5 octobre 2017. Version du noyau 3.8.35. Numéro de build SW. Version matérielle P4. Hors de la liste. المهم منها نخرجوا. Paramètres. Affichage des articles 2. Page d'accueil. المهم الميموار تاعو 16 جيجا، نقدروا نديروا له كارت ميموار 16 جيجا ولا نوسعوها مع السيستم تولي 32 جيجا وما يثقلش التليفون. ولا انا مانيش داير له كارت ميموار، مي سييت وحده نورمال ما يثقل لا تليفون لهم يحزنون، يمشي عادي التليفون. وبالنسبه البارامتر المهم يخدم نورمال، ما نحوسوش حنا، المهم اكسيسيبل بلا تولك باك. هذا التالي هذا اللي يقرا لي بوطو سوليبيلي نقدروا نفورميو بيه كاع اللي في الفيرسيون نوغا مع المارشميلو ما سيتوش كاين على خاطر بي 6 برو LTE مارشميلو باو ينباعوا في كانوا ينباعوا مارشميلو ومن بعد طلقوا لهم النوغا فيرسيون اندرويد 7.0. وبالنسبه للتولك باك كل واحد يكونفيغيري على لي جست اللي يحب. المهم هذا واش حبيت نقول لكم على الكوندور بي 6 برو LTE، وشكرا ان شاء الله يستفادوا. ميرسي.